Maya se yo tātou tāpua I le tua. Le ua fia ina o ina, ua fia o ia I le poto. A o le ino le o inga o le vale lea. O le tangata mi o le lei, e maua e ia le alofa mai le li. A o le tangata o fai tonga fiti le anga, e whaasalaina lea. Le fatuma wina le tangata I le amio le anga. A o le pongai o e amio tonu. Le whaangai tia lea. Tātou talo mo le anga ia. Lo mātou tamasi sile se. Le atua lava la o fia o le alofa. Ma le alofa muti vale mo lava. Lo anga le lei ma lau pule fasoa. Ue whanguai a te mātou I le nei tai au fōu. Ai ua mātou o mai. Ue mātou o le whanau e le atoa ma le whatau wa. La mātou tāpua inga o le a whaia nei. O mātou mua I wala au atu lava. Se ia whio mai e ala I loa ngang ia. Tau toa lua lo mātou le atoa. Ina ia mātou whaia le nei tāpua inga I le tonu. Ma le wha maoni e te tawai. Ma I wai mea uma I rovi inga sisili. Mātou te talo. Alatu ia Yesu Kiristo le aliki ma le whaola. Amen. O le whaitau ina o a whionka ia le tātou li. Tusi filia. Sai ma le whasidonga a le tusi whaitau wasa. Tala lein wha mawina mātaio. Lona mta upo sifuma tas. Le au whaitau wina le whai upo e lua sifuma le lima. Se ia whangata mai whai upo e tolu sifulu. Bible reading for us today is taken from the Gospel according to Matthew, chapter 11. I will read verses 25 to 30 from our Samoan translation. Whawhunga maia, wāwhio mapa ia, alo tātou wali. Le alawai tu waso o whetalai atua Yesu, o te whawhtai a te oe lo o tamai. Le alii o le langi ma le lalulangi. Ina o e na nā ia mea I e popoto ma e ata mamai. A o whaali atu ia mea I tama vale. O le alawa lo o tamai, o wao lo whinangalo o lawa lea. O tuina mai mea uma I a te aku e lo o tamai. Ele ai fōi se tasi o I loa le ataliki o nā o le tamā. Ele ai fōi se tasi o I loa le tamā o nā o le ataliki. Ma se o loto le ataliki e whaali atu iai. I oto o mai a te au, oto uma o e tinga ina ma mafutia I a vengu. O a o fōi e malolo ai o tō. I oto a moina la uamu, ma I oto whaawa o I a te au. Wa o le anga malu ma le loto maulana. Ona maua lea o tō o le malo longa mo o tō anganga. Wa ave o fie la uamu o lau avenga fo'i e māmaia. Whamanuia te le maile tua. Tātou whaitau mwhalongolongo. Nisi o nā whionga pa ia. Ma ia tū maua te ia te ia lo na lava vi inga. Ia so uma se iau o le whaavau lau. Amen. Ole launga I le swafa manu. Le tua le tama le alo ma le anganga sā. Amen. Whanga ina le whai upe lua suma le vana.
tala lein whamawina mātai o ron tāu pusu matas. Ia bea mā tātou matua whafonga se o toi whaitawini. Ia o tō mai atea, o tō uma o e tinga ina, maftia i a venga. Wa ufo i e mālolo ai o tō. Ole manatu o tū, tu sāi mali whasilonga tu si whaitawasu. Ole fisili e whapea, ola whaso o whasamasama noa. Ole a o ina mai whatino. Ola whaso o whasamasama noa. Ole a o ina mai whatino. Easy discipleship. Or learning from plays or actions. Sile pēr tātou tū o nei tai au. Whai ona tātou whapea. O mana tuna tunga ia o le tungatanga lue. O se o lo tinga ina. Se o lo la ina to e timu ia. A wāre sa ilinga manu ia. Momoonga i se ola whaingo fie o le whasamasama noa. Ona o le whita mali tinga o le soifua ngalue. Lea whapertani ina whapea. A dream world versus reality. E momo e whaingo fie. Petai o mautū le mawhauwhau ma le lotu. A le punou mga lue malosi ma le whamaonu. Una tūlanga le leo a inga ma le whanau. Petai o tātou mawhauwhau lo lotu. I le soifuanga lawa ia o le tangata Samoa. O te talitonu e le ai ma se tasi na awa o ina i le ia whasamasama noa. Le ala fua na whata oto e o tātou to a. I le olanga lue ma le tautua whamaonu. O hao o nga ia na awa o ina ai e matua. O whai ma whaavae le ngata le tausinga o le whatu a ina. A o le soifua tautua i tutono nuku o le malo. Ai maise o nanga i le tua malana tala le lei. E le ngata ina ia whaatala le lei a inga ma whanau. A le whaatupuina ma le whaalau tele o le malo o le tua. A tātou ai fo i wha le anganga i tātou au tū. O le ola malue o le tangata, o le whina ngalo lea o le tua. Mo le tangata tālu le amatanga. O lana wha amasinonga tōngia. Ina ua solia e le urua i tangata, lona vāta puia ma le atua. E moni la o le whaasalanga lea. Ua le maua i le file mu so tātou manuia. Ai ua te punga mai ai le ola whaonga ina te tau o le tangata. Ua whaonga te tau ai fo i le māpau whau le lei. Le tuina mai e le atua le tangata. Ua whai ai whai unga tonu ma whai unga sa. Ua le moe noa le māpau whau. Ai ua moe mana tunatu ma mātaala. Ua le whawai vai ti ngā o le ola ngalui. Ai ua avea ma whaamalo au. Whai ma moe moe fau o le asa fau. Te tai o a lava whai mata ua o iai tangata. Ona ole whina ngalo le atu. E lei avea lea maala na tuma mawai le atua. Ma lana tangata na whaia e lona whatusi ia. E lei ona tukula fo ina foi. Ina ia whano ona iona ti ngā. Ai na tu maulava lona alofa tu noa. Lona whina ngalo ia toe maua e tangata le manuia. Ma i lona taimi wha le atua. E ngā te whae a ina ai e tangata. Whae a ina e ala ia Jesu Keriso. Le Emmanuel. O le atua o ia i tātou. Le atua a wai. Le atua whaola. Ma le atua lavea. O ia o le whaataita inga o le atua ngalui. Isa isi tu. O le whaataita inga ma le hawa o ina lea o le ola whaso. E ngalui. Ia lofu. E lavea. Ai maise o le soifua whaalango i le atua. Whaalango e ala i le whatuatua. Whaamoe moe mausta. O lona winga e le aise mea ta ua o le ola whaasoko whaasamasama noa. O le ola whaasoko whaingofie. Pau lava le taimi e whaingofie ai le ola whaasoko moni o Yesu. Pe a whai e whatuatua i a te ia. O le winga lea o le tātou matua. Te talainga o malwhina ngalo lo tātou ali. Ia outou o mai a te a.
o tau uma o e tinga ina ma mafutia i avengu. O ia e malolo ai tatou. O ia ua tuina mai ai mea uma ele tamaa. O le taputinonga lea wha le atua. O le pule ua tuina ifu ele tamaa i le ataliku. E tā ua le nei fasi fai tau e tusa ma moli maua mātai. A ua si tele lea o le au farasai o maus taulanga. O le pule ai o e mawhai ai o na e wha marolo i ngasi ngasi. A o le pule fo i ai ua e solia ai le sapati e tusa ma tu la fono wha le atua. Nau ta inga le tustalo mātai o wha ma ite Yesu o ia o le Mesia wa ia. O ia o le tupu o tangata i utai. Ai ua tonu ai fo i le fina ngalo o le ali. Ina ia o mai i ate ia. O leo mai wha tuatua. I le sau masalusau. I leo mai nei atu e fo i ate au le ai. O mai ma le wha tuatua. O mai ma le loto ma walalu. A o le wha moe ma le talitonu. Ua ato toa i ate ia. O le ola le nā wha o moni o Yesu. E ngā lue wha maonu, tau tua matavela. E wha awa o I winga wha Yesu o le anga malu, ma le loto mawalalu. Ai maise lava, o le wha moe, ma le wha tua, e I le atua I taimi O le winga le nā whetalai ngā le ali whao, e ave ngō fia la uama, e mā fo'i lana avenga. Awa o le amo o loo akta uamo ina whatasi, ma le sisi ese o le atua. Au tāua fo I lea mo oe ma le au whātua uma o le lalolangi Samoai le atu peli. O le soifuanga whasa o moni o Yesu. O le soifuanga I ngalue. E wha maoni le wala awina ma so se ngā luenga o tofi ai. O I tutono le ainga, o le malo, po o le kālesia. Au soifuanga wa awina I winga wha le atua. Le wha ma walunga pe wha sausi, a yanga malu maloto maulalu. E le pepe fo I tautala I le mea tonu mal sa. E ono sa, mai a tangia ai le alofa tu noa o le atua. Ai maise o le sa ili le atua. E wha talitali fo I le whasi nonga, a lona nganga pia. O se wha manatu fo I leo le tala le nei tai au. Au le iala usu I ngā luenga matiti, I ia le atua. Whawhetai alo nā ngā lelei. A ole au ngani ma le whamaoni mo le fisoasoa ni mai olo nā. Ia tu mau le atua I fuafuanga ma ngā luenga le aso. A mai a fo le aso, mana tua ia tātou sa ili maros. Ia te ia e ala I le tau. O le manuia le nā. Tātou ngā luenga. Le manuia o aina. E kālesia. Masi o tātou atu nukpeli. Aua ne imuta le soi fua tatala. Ile malea le au soi. Ia tu mau le wha maoni o tātou tiute matofu. Ia whai e tusa. Ma le fisoa soani mai. O lona nganga paia. Yesu Kiriso. Ma lona soi fua manui. A mata I le atua. A aigu I le atua. Le lalolangi tau lama lama ma le tau whasese. Ai le kistia ai. Lona soi fua tau tua ma lona tamaa. Malona finangara. Le alava na tau nuku I lona maliu I lunga le sa tau. E tai o toi tu o ia mai le oti mai tu ngamaru. O ha o onga moni ia. O le ola whaso mo Yesu. E wha mua lava le finangara o lofa o le atu. Manuia tele tātou atu nupele le nea spou. Te au mga luenga. Ona o Yesu. Amen. Tātou pese. Pese lua se lau iwa su malvadu. Dua selau iba semua balun pes la satu pes ya. Yeah.
tātou sanga, tālo whaafitai o whātu sema, wātu o tātou mana o le tua, ma le tālo whamanuia. Se o tātou ifonga tālo i lunga le tua. Le tua tol taspa i ai, le tua le tamā le alo ma le anganga sā, le tua o le alofa ato atoa ma le alofa muti vale umalawa, le tua fofoa, le tua o le amatanga o manuia, o le tua e whasoa, o le tua e pule au au. O mātou, maua le whawhawina o le mālosi, mātou ala whai mai le nei tai au fō, mātou la ngona lava le anganga o le whawhitai, a wāsa e pui malu lo mātou ola, a o mātou momoe le pōna pō. Au le nei o mātou, ala whai mai le nei tai au. La ngona lava le papai mai o la ua fio. Whawhawina o le malos, whawhawina o manatu, whawhawina o le ola tautua ma le ola ngalue. Mātou te whawhitai la ua fio. Wātal tonu o mātou loto, lo manuia si o mātou atu nuku ele o Samoa. Manuia o na taita, manuia le whainga mālo, ele ngātou le whainga mālo tutuila manu, o le whainga mālo Samoa i sifi. Whaftai lo mātou ta mai, i loto fia, o taita i a bea, ma taita i o si mātou atu nuku. Lau pule whasoa ma lau pule alofu, wa mātou mawai manuia le li e. Whaftai lo mātou ta mai, wa ta tono mātou loto e whapena fōi. I le ngātou se mātou e kālesia, au e kālesia te isiano te tasi. I le ngātou Samoa, au atu nuku i whafonei. Whaftai ono lau tala le lei, o whaatala le lei ina ai, si o mātou atu nuku, o mātou tangata o āina, o nuku mai kālesia. Whaftai lo mātou ta mai, a wālo e whasoa mai pēa manuia, o lo e lilingi mai pēa o manuia i lunga i ate i mātou ungu. Whaftai lo mātou ta mai, whaftai lo whaongaina o so mātou whatau wa. Whaongaina o mātou tangata, mātou te ngā lulue ai mō lau fio. Tō whinga matiute, we tō whi ai mātou te ngā lulue ai. O au whaamanuianga ia, o e fo ina mo i mātou. Mi ia lau fio lo mātou ta mai, i lau whaamanuia i sio mātou atu nuko Samoa i lona ngātai whare. Ia whapea fo i mea tuto, whaftai le ia o amanuia ia, o whaia mo i mātou. Tausi ai sio mātou ola, tausi ai fo i sio mātou atu nuko. I ia lau fio lo mātou ta mai, lau fionga pa ia e peo na mātou whaita wina. Au lau upo fola fo i mātou whaalongo ai. Whaftai lo mātou ta mai o wau le tusi le poti. Tusi lo au mai ai lo fina ngalo alofu. Le ala e au na mātou uia, le ola e au na mātou ola ai. Le ngata i leo le ngalu ngā mana lo o ngalo. Whaftai lo mātou i ia i lau musmusunga lilo, i o mātou tangata whatau wa. O lo mātou whesoa soa ni siwi. Lima taita ina mātou, e au maia le loto tele i taimi, o le loto vai vai. Ai sili lava le anganga whaftai lo mātou tu mai. Lo alo pelo Yesu Kiristo, le ali ima lo mātou whao. Lona maliu malona toi tu le taulanga lea, o e ta pena mo le tangata. Ina ia toi whaea ina, so mātou tu ilama, mai le anga sala. Whaftai lo mātou tu mai, lo alofa ato toa ma lo alofa tu noa lea, ina ia le whano se tasi, a ia maua le mawhutanga, ma lau fio i le ola e whawha. Tu mawatu i lau fio le vi inga sili, i asa umasa i au o le whawha. Pangale alo mātou ta mai, tele lo alofa, tele lo wanga le lei. Au le tusama lo mātou tali atu, i lo mātou fe momo wa, i lo mātou le wha mao, tele te imi u whaia lava o mātou roto, ai ua ngalo na sa ili atu po whea lo fina ngalo. Pa ma ngalo i mātou le ali ia,
Lo mātou le wha maoni tiu te matofu, we to fia ai mātou, wha o ngā, e sa ili ai o mātou manuia mo mātou vi ingi, ai ua ngalo lau fio le ona le vi inga sili. Wha ma ngalo ia te i mātou, i lo mātou le usi sta i o mātou mātua, lo mātou le usi sta i lau fio, ma lo mātou le a o ino whanau, e tusa ma lo fina ngalo ia. Ma le li ia lo mātou te maa, e ama lava i mātou, whātau waa i mātou ma le aunanga i lau fio. O lea o mātou o lea tuai, se ia lofa. Le toto tāu o Yesu Kiristo le whaamalingi ina i lunga sa tau. Whaama ngalo ai o mātou sehu. Ia lofa lo mātou te mai. A wao mai pēa lo o ngami, ina ia moni lo mātou salamo. Whaama honi lo mātou whātutua. Ia mātou whiritua i le ana sala. Ia mātou tau mawhai, ia mātou ola, i le ola whaapa ia ina, e tusa ma lo fina ngara. Lo mātou li ia, o lau fio lava o le amatanga, o manuia, o le amatanga o mea le leku. Whasifu atu, i le anganga maua lava, se ia lofa, whamanuia si o mātou atu nupele o Samoa, whamanuia le whainga malo, Samoa i si, e pāle menu, le fionga i pale mia malana pale menu. Kape fo i le whainga malo tutuila manu. Le fionga i kovana, ma sui kovana. Whapea whai pule. Whapea fo i le whainga malo le li ia. Ia lofa lo mātou tamai. Whamanuia, ia wavea ma taita. Ia pule ma le alofa. Ia whaifa i unga i tusa ma lofi ngana. Mātou talo fo i. Musi mātou e kalisia i Samoa. Whapea ona whatawhaitaulanga i atu nuku i whafunei. Whamanuia i e wawea mo mātou taita. Whamanuia i o tangata arotu. Ia lofa lo mātou tamai. O e o mana umia lofa soasoani. O e o loo lai. O e o loo fia ai mo fia whei. A pātu iai o awa lofa le ali e. Taro fo i mole kolisi whawhaife au i malua. Le neiva yaso to e tā lā pui o whea onga. Toi amatalia le ola o tawini. Whamanuia i le sunga le alipule, le suipule. Whapea le senga whaia onga mo lato whalitua. Whamanuia le nofo awa senga. Ia lofa lo mātou tamai a vea i lato. Matangata tala ia lo tala lei le whaamaona. Lo mātou tamai, mātou tatalo ia. Mātou talo lava, usio mātou atu pelo Samoa. Ia lofa lo mātou tamai. Whaamanuia, ta māmatina mātutua. Maua pēa lo lātou soifua. Whafualoa lo lātou soifua. Ma ia mauani aso steli. A wā lava ala mātou mawhtanga i le lalami nei. Whaamanuia ina ia mātou whanau le li ia. Tono potua onga. Whanau fo i lo whea ngai mo ngā luenu. Whapea whanau o lo whea ngai. Ma tautonga vaenga au le malo. Pui ati i lātou unga. O wā ina manuia. Maua fo i. E fia mai lau fio, talo ia le li e, tu atu, le nganga maulanga. Fatasi ai matalo le le o le loto le tangata la vai. Ia whai ai lo fina ngara, ai au lava so mātou loto. Mātou talo, ala atu ia Yesu Kiristo, au le file mu, le alofa, le tualo mātou tamai, au le alofa sisi Yesu Kiristo le aliki mo lo mātou whao. Ile man maftanga mafan lau fio ngapa iai, ia ilunga o i mātou nei, ia ilunga si o mātou o tunu pele o Samoa, male larulangi ato. Nei maaso malawa se yo i whāvau lau. Amen.